Nunarsuarmi pissutsit pissutaallutik nunatsinni soorlu Pilersuisumi nioqqutissat akitsorput. Ajornaqaaq akitsorneq suna tamarmi. Amiilaarnaassapput qanoq meerakkaajunnersunaqaaq meerakkaat avannaani. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Pisiniarfiliartillutit ulluinnarnilu pisariaqartitavit akitsorsimaneri arajutsisimanavianngilatit, tamanna aamma Pilersuisoqarfinni sunniuteqarpoq. Neqeroorutinik pisiniarusuttarama pisiassat akitsornikuuneri eqqarsaatigalugu. Uummannami Pilersuisumiippugut, Koorillu ima ittup pisiassanik immertarnera atuisuisa aningaasartuuteqarfiginerulerpaat. Nioqqutissat januaarimiit maannamut akisunerulertut ilagaat Manniit, taakkumi 5,8 procentimik akisunerulerput. Soorunami malunnarpoq Manniit atorfissaqartuaannarami sukkulluunniit. Ullaakkorsiutit 4,6 procentinik aamma akitsorput. Uanga taakkuninnga pisivallaarneq ajorpunga, kisianni nersunaqaaq meerakkaat tamakkuninnga pisisartut. Taamatuttaarlu kaffit, tiit sukkulaatillu 5,4 procentinik aamma akitsorlutik. Kaffisortumik ineqateqarama tupannikuuvunga kingullermik kaffisigama akitsorujussuarsimasoq. Nioqqutissallu akitsorneri Uummannarmiunit arajutsineqanngillat. Assorsuaq suna tamarmi akitsoriartorpoq. Sukkasuumik. Pisiassat. Pisiniamineraanni puussiaq qiteqqullugu ilaanni 200 kroner, 400 kroner, 500, apeqqutaalluni suut. Annerusumik makkua malugisinnaasakka kaffit, sioraasat, qallersuutissakujuit, annermik immussuit allallu, taakkua Manniit maluginiarneruakka. Akitsoriasaartarneri aamma maluginiarneqarpoq. Ukiuni kingullerni malunnarpoq akitsungaatsiarnikuusoq. Taavalu nikittarneri, akitsuallattarneri akulikippallaalaartumik malunnarlutik. Pisisartullu nioqqutissat akitsoraangata pisiarisartagaat allanngortarnersut aamma aperineqarput. Tamaatsigut allanngulaarpoq. Piseriaasara imannak allanngoriunnikuunngilaq, kisianni soorunalimi oorisiani taanna malunnaataanikorujussuuvoq. Soorunami allanngoriartorpoq massakkut malugisinnaavara ajornaqaaq akitsorneq suna tamarmi. Amiilaarnaassapput qanoq meerakkaajunnersunaqaaq meerakkaat avannaani. Neqeroorutit ima akikitsigilerpoq, neqeroorut atorluarpara 153 kroner 20 øre. Neqeroorutinilu ujartuisuaannartumut pisiassat akisunerulerneri sunniuteqaraluartut neqeroorutisiniartuartarnini iluaqutigaa. Pisiassat akitsorneri imanna inuuninni massakkumut uani allannguinngilaq pissutigalugu neqerooruttaanerusunik uanga pisiniartuaannartuugama ima, neqerooruttaaleraangatta taamaammat eqqumaffiginniarsarisarpakka suut neqerooruttaanersut. Sammisamiiginnassaagut. Pilersuisumi nioqqutissat akitsorneri nunarsuarmi pissutsit aallaavigalugit akisunerulertut Pilersuisumiit oqaatigineqarpoq. Nunarsuarmi nioqqutissat pisiarinerisa akitsorneri Pilersuisumut aamma sunniuteqarput. Tassa ukioq manna pisiortortutsinninngaanniit paasivakka assigiinngitsorpassuit akitsortut, ilaatigut Manniit, ilaatigullu aamma kaffit, tiit, sukkulaatit tamakkua pisiarineqarluartartut nunarsuarmi tamarmik akitsoriartupiloorsimasut taakku oqaatigineqarsinnaapput. Timmissat nualluutaat Brasiliami kaffimut akitsuutip 50 procentimik qaffanneqarnera, Indiami Afrikallu kitaani panernersuaqarnera, tamakku peqqutaallutik nioqqutissat pineqartut akitsorneqarput. Assersuutigiinnarlugu soorlu kaffit taanna marloqiusanik avinneqarsinnaavoq, ilaatigut akitsuutit nunarsuarmi assigiinngitsut tassani eqqunneqarnikuupput. Taava kaffit nunarsuarmi piumaneqarnerulernikuupput, ilaatigullu aamma kisianni silaannaap kissatsikkiartornerani ilaatigut tunisassiornermi ajalusoornerit pinikuupput. Taamaattumillu tassani tunuliaqutaasut arlaqarput. Nunarsuarmi sorsuttoqarnera aningaasanik aamma nalikinnerulersitsivoq. Tamannalu aamma niuernikkut malunniuppoq. Soorunalimi aningaasat pisissutigineqarsinnaanerata ineriartornera malillugu aamma pisisartut pisisinnaassusaat sunnerneqartarpoq, uanilu aamma annikilliartorsinnaalluni tamanna niuernitsinnut qularnanngitsumik sunniuteqaqataavoq. Nunarsuarmilu pissutsit suli taamaakkallartillugit pisisartunut suli sunniuteqarallassaaq. Tassa maannakkut ilimagineqarpoq suli inuussutissat nunarsuarmi taamatut akitsoriartornerat suli ingerlaannassasoq. Taanna soorunami pisisartunut malunniuteqassooq. Nioqqutissat akisunerulerneri Brugsenimiit uppernarsarneqarpoq, unammilleqatigiinnerlu peqqutigalugu annerusumik oqaaseqarsinnaanatik ilisimatitsipput, Pisiffimmeersulli suli akissuteqanngillat. Spiralilersuisimaneq pillugu arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissuineq ullumi saqqummersinneqarpoq. 1960-imiit 1991-ip tungaanut spiralilersuisimanermik misissuinermit nalunaarusiaq kalaallisut danskisullu Naalakkersuisut nittartagaani saqqummersinneqarpoq. Kalaallit arnarpassuit ukiuni qulikkuutaani nipaatsumik tigummiarsimasaat aqqusaarsimasaallu matumani uppernarsarneqarput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Anna Wangenheim tusagassiorfinnut nalunaarummi oqarpoq. Arnat ikinnerpaamik 4070-it 1970-ikkut naalerneranni spiralilersorneqareersimasut misissuinerup takutippaa. Tassa arnat ernisinnaasut affaasa missaat spiralilersorneqarsimallutik. Suleriaqqinnissatsinni naalakkersuisut pimoorussillutik arnat eqqugaasut tapersersorneqarnissaat qulakkeerniarlugu suleqataassapput, peqqissutsimut naalakkersuisoq oqarpoq. Nunarsuarmi pissutsit pissutaallutik Issittumi sakkutooqarnerunissaq pisariaqalersimasoq Issittumi Sakkutooqarfimmi pisortaq oqarpoq. Issittumi Sakkutooqarfiup peqataavigisaanik franskit tyskillu sakkutuui septembarimi sungiusarput. Sungiusarnerit una qaammat tamaat ingerlaannassasut Issittumi Sakkutooqarfimmi pisortaq Søren Andersen oqarpoq. Hvis man skal kunne operere heroppe, både Kalaallit Nunaat illersussagutsigu nakkutigalugulu kiisalu aamma ujaasinernut annaassiniarnernullu peqataasassagutta maaniittuartariaqarnissarput pisariaqarpoq. Så kræver det, at man er til stede heroppe. Sakkutuut qulimiguullit umiarsuillu sorsuutit ukioq manna takussaanerunerat innuttaasut ilaasa tupigusuutigaat, saqqummilaarnerunerallu pissutissaqarpoq. At vi passer på kongeriget. Kunngeqarfik tamaat nakkutigivarput paaralugulu. Kalaallit Nunaallu sinnerlugu taamaaliorpugut. Nammineerluta iligisagullu peqatigalugit nakkutiginnillutalu paarsivugut. Tyskit illersornissamut ministeriata tullia franskillu nunanut allanut ministeriat nunanullu allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt Issittumi sakkutooqarnerulernissaa pillugu qaammat kingulleq ataatsimeeqatigiipput. Nunarsuarmimi pissutsit Issittumi Sakkutooqarfiup pisortaata allanngorsimanerarpai. Det er nok en ny situation. Pissutsit taamaannerat Kalaallit Nunaanni nutaajugunarpoq. Kisianni aamma oqaatigiinnartariaqarpara nunarsuarmi ineriartorneq takusinnaasarput ingammik Ukrainemi pisut pissutigalugit Kalaallit Nunaanni illersornissaq isumannaatsuunissarlu pimooruttariaqarigut. Tyskit franskillu saqqummilaarnerisa nalaani USA nunatsinni Pituffik Space Basemi sakkutooqarfeqaraluarluni saqqumilaanngilaq. Issittumilu sakkutooqarfiup pisortaata USA-mik suleqateqarluartoqarnerarpaa. Vi har et, som man siger, tæt samarbejde, ja. Oqartarnitsitut qanimut suleqatigilluarpugut. USA-p Danmarkimi aallartitarigallagaa ataasinngornermi ataatsimeeqatigaara. Taakkulu sulerisimanerput pillugu soorunami ilisimatinneqarput. Københavnimi aallartitaqarfiit allat aamma taamatut. USA-mik suleqateqarluartorujussuuvugut. Issittumi sakkutooqarfik ammasumik innuttaasunut saqqummiussiumasutut isigineqarusuppoq. Det gør vi altså anderledes her i Grønland. Kalaallit Nunaanni allaanerulaartumik iliuuseqarpugut. Qanoq iliorniarnerluta siumut nalunaarutigereerparput. Sakkutuulersornerullu tungaatigut annertusaanerup ingerlaannarnissaa Issittumi sakkutooqarfiup pisortaata neriuutigaa. Ja, det må jeg sige, jeg gør det. Aap, oqartariaqarpunga taama neriuuteqarpunga. Septemberimulli sanilliullugu anguniakkat annikinnerussajunnarsipput. Issittumili sulineq sungiusimanngikkaanni maani pissutsit naakkittaatsuupput. Taamaattumik ukiuunerani tikeraartoqartarnissaa kissaatiginarpoq. Taarnera, nillernera sakkortuneralu takuniassammassuk. Mørkt og koldt og hårdt. Ukiukkulli sakkutooqarnikkut sungiusarnerit annikinnerussasut Issittumi Sakkutooqarfiup pisortaa aamma oqarpoq. Nunat Killiit Illersoqatigiiffianni NATO-mi sakkutuut Tysklandimi sungiusartinneqarput. Sakkutuut 7000-it naalagaaffinnit assigiinngitsunit 15-ineersut sungiusaqatigiinnerat sapaatiummat pivoq. Sorsunnermi iliuusissat misilittarneqarput NATO-milu nunat ilaasortaasut siorasaarneqassagaluarpata upalungaarsimanikkut periataarsinnaanissaq sungiusarneqarluni. We bring 'em here, we put 'em through Maangartippagut pisut uivernartut misilitsillugit Europami sorsuttoqalissagaluarpat aqqusaagassat piviusumut eqqaanartut sungiusarnerminni misilippai. Nepalimi akerliussutsimik takutitsinerit sakkortuut pereersullu Nepalimi ministeriuneq tunuarpoq. Inoqatinut attaveqaqatigiittarfiit soorlu Facebook, X, YouTubelu Nepalimi oqartussanit matuneqarnerat akerliuffigalugu Kathmandumi 10.000-ilikkuutaat ippassaq akerliussutsimik takutitsipput. Politiillu eqqaassimmata inuit 19-it toqutaasut nutaarsiassaqartitsivik CBC allappoq. Facebook allallu iserfigineqarsinnaajunnaaraluartut Nepalimi ullumi atorneqaqqissinnaalerput. Akerliussutsimik takutitsinerit inuusuttunit siuttuuffigineqarput, naalakkersuinikkullu siuttut atorfimminnut atatillugu peqquserluttuliortarnerarlugit isornartorsiorpaat. Inuusuttut 20 tikillugit ukiullit nunarsuarmi nukittuneqqusaannissaat kalaallimit peqataaffigineqartussanngorpoq. Aqqalu Lukassen U20-ni nunarsuarmi nukittuneqqusaateqataalerpoq. Inuusuttut 20 tikillugit ukiullit oktobarimi nukittuneqqusaallutik unammilerpata Ilulissaneersoq 17-inik ukiulik Aqqalu Lukassen peqataalerpoq. Aqqalu Lukassenip oqarnera naapertorlugu peqataasussani kisiartaalluni 18-it inorlugit ukioqarpoq. 2024-mi nunat tamalaat unammineranni peqataangaarami bronzennappoq. Ukioq manna unammisassai angajulliugaluartut unammissutaasussanilu atortorineqartussat tamakkiisumik sungiusarfiginissaanut periarfissaqanngikkaluarluni unammeqataanissaminut isumalluarlunilu neriuuteqarluarpoq. Neriuuteqarpunga torpiniissinnaassallunga, sapinngisannguara tamaat takutitsiniaalukkumaarpunga. Pissanganaassappoq ukioq manna qanoq inississanersoq. Ajunngitsumik eqqarsarniarsariga ukiut kingulliit angusarissaarsinnaaguma aamma ukioq manna ajunngitsumik takutitsisinnaallunga neriuutigivara. Skotlandimi oktobarimi nukittuneqqusaattoqassaaq. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.